Shalom, mejuah-juah man banta kerina si lias turang, i ja pe kita ringan. Meriah ukurta erkiteken enggo ka banci kita jumpa i bas paksa si sendah, i bas perpulungen jabu-jabunta PJJ online, alu tema "Kembangkenlah Usaha si Mehuli" i bas Perbahanen Rasul 19 ayat 23 seh 29, si babai pendetata si gundari melayani i Runggun Pertumbuhken, Pendeta Abram Pehulisa Barus. Kekelengen ni Tuhan, i bas menaken perjumpanta i bas paksa enda, mari radu ras kita ndai Yesus Kekasih Jiwaku. Senina ras turang, i bas kita megiken katana, e maka mari sipesikap ukurta, sipetenang ukurta, i bas kita ngaloken kata Dibata, mari radu ras kita rende. Enggo kami sikap Kitab Ende-enden 345 ayat 1 seh 3. ndengkehken Kata Dibata, bapa nande senina dingen turang, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, o Bapa, i bas wari si sendah, banci denga kami mengikuti perpulungen jabu-jabu amin gia secara online, amin bage gia tetap meriah ukur kami dingen ikataken kami bujur man bandu, i bas kesempaten si iberekenndu denga man kami, i bas kami banci muji dingen mpermuliaken gelar Tuhan, bage pe tentuna banci ka kami i bas waktu si kentisik nari megiken kata ras pedah Tuhan. Ngerana dage Kam man kami, o Tuhan, segelahna kata ras pedahndu si bakal nidengkehken kami, tuhu-tuhu banci jadi gegeh man kami, semangat man kami, bage pe tentuna palas man kami guna kami banci ndalani wari-wari kami. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Tuhan. Amin. Shalom, kekelengen ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, bage pe tentuna salam sehat man banta kerina. Bapa nande senina dingen turang, bahan perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah, temana e me kap kembangken usaha si mehuli. Erpalasken Perbahanen Rasul-rasul 19 ayat 23 seh ayat 29. Mari radu ras sibuka Pustaka Si Badianta, Perbahanen Rasul-rasul 19 ayat 23 seh ayat 29. Iogeken kami i jenda nari man banta kerina, bagenda tersurat i bas Pustaka Si Badia. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna, bage pe kalak si seri pendahinna ras ia. Jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna. Labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahaanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e. Janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi isembah kalak Epesus." Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Seh i jenda pengogenta. Bapa nande senina dingen turang, megati kal si terjadi manusia i bas ndalani wari-warina, menghalalken segala cara, baik ntah buruk i bas kegeluhenna, mengatasnamakan bisnis. Megati kal bahkan kalak si erkiniteken, kalak Kristen, menghalalkan segala cara i bas ndalani wari-warina, i bas ia berusaha, i bas ia berusaha ngembangken usahana, mengatasnamakan bisnis. Bahkan bapa nande senina dingen turang, tempa-tempa kegeluhen i doni enda ipisahken manusia, bahkan kalak si erkiniteken, antara kegeluhen kiniteken bage pe kegeluhen si tep-tep wari. Adi hari Minggu ku gereja kin, tutus atena ku gereja. Hari Senin seh hari Sabtu, adi idalankenna usahana, ihalalkenna segala cara, baik ntah pe buruk, mengatasnamaken bisnis. Lanai ipakekenna kata Dibata bahkan si ibegikenna tupung ia erwari Minggu. Enda tentuna bapa nande senina dingen turang si menjadi catatan penting, si menjadi renungen penting man banta kerina i bas kita ndalani kegeluhenta. Si pertama kal lebe, bapa nande senina dingen turang, bahwa kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken labo bagai sebuah mata koin si berbeda depan ras belakang. Tapi seharusna selaku kalak si erkiniteken, kegeluhenta ersada. Uga Kata Dibata si ibegiken kita i bas kegeluhenta, bage ka min si pakeken i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Secara khusus i bas kita pe ndalanken usahanta, ntah pe engkembangken usahanta. Bapa nande senina dingen turang, Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29 nuriken kerna sekalak pengusaha, e me kap si Demetrius, si ia pe paksa si e tersurat i bas Pustaka Si Badia, berusaha menghalalken segala cara, segelahna usaha si idalanina, perusahaanna tetap banci mereken untung sebesar-besarna. I bas paksa si e, bapa nande senina dingen turang, ipakekenna sada isu si tentuna menjadi sada hal si sensitif. I bas paksa si e bage pe tentuna seh wari si sendah, si ipakena e me kap isu SARA. Ipembarkenna berita bahwa Paulus melalui pengajarenna rikut ras ajar-ajarna melecehken Dewi Artemis. Erkite-kiteken Demetrius bage pe teman-temanna, bage pe si erdahinna menjalani usaha membangun patung-patung i bas pirak nari guna rumah pertoton Dewi Artemis. E makana ipakekenna sada isu paksa si e, uga gelah banci tetap usahana erdalin alu mehuli. Sebab tentuna Paulus i bas pengajarenna pe, i bas kinitekenna pe tentuna berseberangen ras pemahamen menyembah dewa ntah pe dewi paksa si e. E makana isu si e ipakeken Demetrius guna banci usahana terus erdalan alu mehuli. Ipakekenna, ihalalkenna cara-cara si la mehuli paksa si e, isu SARA. Seh pada akhirna, anak kuta Epesus isarenna teman erdahin ntah pe teman Paulus ngelai, e me kap Gayus bage pe si Aristarkus, ibabana ku stadion. Ntah pe i bas terjemahen Alkitab bahasa Indonesia ikataken ibaba dua kalak enda ndai ku gedung seni. E makana ieteh Paulus, temanna enda duana ibaba ku stadion ntah pe ku gedung seni. E makana idahina atena ku stadion e. Masuk atena ia ku bas. Tapi reh nina ajar-ajarna ntah pe teman-temanna si deban, "Ula, sebab paksa si enda, isu SARA enda sangat memanas, situasi sangat memanas erkiteken isu SARA si ilemparken oleh Demetrius bage pe ras teman-temanna, e makana ihalangi oleh teman-temanna, segelahna la persoalen enda iselesaiken secara emosional." E makana adi sioge seterusna ayat 30 seh akhirna ku ayat 41, pada akhirna massa enda membubarken diri erkiteken pada akhirna iputusken persoalen enda ibaba ku pengadilen. Tapi tentuna i bas Perbahanen Rasul-Rasul 19 seh ayat 41, tentuna enda ceritana la erkedungen. Dalam artian, la ituriken secara spesifik uga kedungenna kerna cerita i persidangan pada akhirna. Bapa nande senina dingen turang, arah bahan PJJ-nta enda, Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29. Alu tema, "Kembangkenlah usaha si mehuli." Tentuna i jenda pe igarisbawahi, labo terjeng kita ngembangken usaha si mehuli, tapi pe usahanta sekalak-sekalak si idalani kita, si ilakoken kita pe sikembangken alu mehuli. Labo usaha si mehuli saja sikembangken, tapi usaha si enggo mehuli e pe sikembangken ka pe alu mehuli. Bapa nande senina dingen turang, penungkunenna tentuna uga nge ndia caranta mengembangken usaha si mehuli, bage pe tentuna alu mehuli. Si pertama kal lebe, mari siinget pedah Kristus i bas Pustaka Si Badia. "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukur, asa gegeh, asa pemetehndu lit. Ertina kai? Ertina mari sikembangken usahanta dalam rangka kita ngkelengi Tuhan i bas kita tetap makeken kata ras pedah Dibata, termasuk i bas kita mengembangken usahanta pe. Labo kita menghalalken segala cara i bas kita mengembangken usahanta, tapi tetap kita makeken kata ras pedah Dibata. Tetap kita ngelakoken si ngena ate Dibata. Si peduaken, bapa nande si nadigen turang, kelengilah temanndu manusia. Asa ukur, asa gegeh, asa pemetehndu lit. Ertina kai? Mari i bas kita mengembangken usaha, sibangun ka relasi si mehuli ku sekelewetta. Segelahna i bas kita ndalanken usaha, tidak terlalu gampang orang melemparken isu-isu si la mehuli guna menjatuhken usahanta. E makana, kelengilah temanta manusia. Sibangun seluas mungkin jejaring. Sibangun hubungan si mehuli ras sekelewetta. Labo berarti adi usahanta enggo erdalan alu mehuli la siinget sekelewetta. Sinehen ka ku sekelewetta. I bas rejeki si ibereken Dibata man banta, asa bancina mari sibereken ka, jadi pasu-pasu ka kita man sekelewetta. I bas kita berusaha ncidahken engkelengi temanta manusia. Bapa nande si nadigen turang, si peteluken, si menjadi catatan penting man banta, uga caranta segelahna banci kita ngembangken usahanta si mehuli bage pe alu mehuli. Bapa nande si nadigen turang, kita gerejanta, gereja Protestan beraliran Kalvinis, mari siinget pedah i bas bapa gerejanta e mekap John Calvin, si ngatakensa kai? Mari sicintai pekerjaanta. Labo kita erdahin terjeng gelah mendapatkan uang saja, mendapatkan keuntungan saja, tapi justru si paling penting adalah mencintai pekerjaan, usaha yang kita lakukan. Mencintai usaha si ikembangken kita. Alu bage tentuna banci kita ngembangken usahanta si mehuli, bage pe tentuna alu mehuli. Erkiteken kai? Kita mencintai pekerjaanta, kita mencintai usahanta. Labo terjeng menjalani rutinitas, tapi berusaha mencintai. Geraken si enda si ilakoken i Eropa, bapa nande si nadigen turang, mencintai pekerjaan. E makana pada akhirna seh wari si sendah, Eropa secara perekonomian banci berkembang dengan baik erkiteken cara berpikirna adalah mencintai pekerjaan. Labo menjalani rutinitas, tapi berusaha mencintai apa yang dia lakukan. Alu bage tentuna labo pemasuken keuntungan si menjadi prioritas utama, tetapi justru menjadi prioritas utama adalah bagaimana kita bisa menjalani kehidupan kita dengan penuh cinta. Bapa nande senina dingen turang. Guna menutup renungenta i bas perpulungen jabu-jabunta enda. Mari, tentuna i bas kita ndalani kegeluhenta, melala kal isu-isu si banci ilemparken guna menjatuhken sada ras si debanna. Arah si enda erlajar kita, si dat pemeteh bahwa kepeken melemparken isu guna menjatuhken orang lain, labo terjeng terjadi i bas era si gundari ngenca. Kepeken mulai i bas jaman Pustaka Si Badia pe, isu-isu enda pe enggo mulai ilontarken guna menjatuhken sada ras si debanna. E makana bas si e mari bapa nande senina dingen turang megermet kita i bas ndalani kegeluhenta. Uga carana? Sikelengi Tuhan Dibatanta, sikelengi Tuhan manusia, temanta manusia bage pe tentuna sicintai setiap hal si ilakoken kita, si menjadi pekerjaanta, usahanta si tep-tep wari, segelahna banci kerinana erdalan alu mehuli, berkembang alu mehuli. E makana kegeluhen kiniteken ras kegeluhen di luar kegiatan gerejawi labo dua hal si berbeda. Senin seh Senin, Minggu seh Minggu, 7 wari sada minggu, 30 ntah 31 wari sada bulan, 365 wari sada tahun, segenang-genang kegeluhenta, kita adalah kalak si erkiniteken. E maka mari i bas kegeluhenta si tep-tep wari, labo sipisahken kegeluhen hidup bergereja ras kegeluhen si tep-tep wari, tapi kerina enda iajuk kita segelahna mpermuliaken gelar Tuhan, labo i bas situasi-situasi tertentu ngenca. Makana selamat mengembangken usaha man banta kerina, bapa nande senina turang. Tetaplah kita engkelengi Tuhan Dibata, tetaplah kita engkelengi temanta manusia i bas kita ngembangken usahanta, bage pe tentuna kita tetap mencintai setiap hal si ilakoken kita i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan. Bas kata ras pedahndu si enggo banci idengkehken kami, ajarindu kami, o Bapa, segelahna i bas kami ndalani wari-wari kami, tuhu-tuhu setiap wari bas kegeluhen kami ipakeken kata, ipakeken kami kata ras pedah Tuhan. Termasuk i bas kami ndahiken dahin kami, mengembangken usaha kami, e pe tetap ajarindu kami segelahna kami pe makeken kata ras pedah Tuhan i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ajarindu kami i bas kami ngelakoken kata ras pedahndu enda, o Tuhan. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bujur ninta i bas kata Dibata si enggo isehken kemahen Tuhan, i ja kita isuruh guna mengembangken usaha, bage pe tetap njaga integritasta selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. I bas kita enggo ngaloken kata Dibata, mari radu ras kita rende, rikut pe nehken pengataken bujurta man Tuhan, e maka janahna kita nehken pengataken bujurta man Tuhan, rende kita, "Ise kin kami enda, o Bapa?" Mari sipesikap ukurta, bapa nande senina dingen turang, ersada kita i bas pertoton syafaatta bage pe pertoton persembahenta. Ertoto kita. Alu meteruk rukur, o Bapa, iendesken kami persembahen kami ku Kam. Tanda meriah ukur kami, i bas kami banci denga mpermuliaken gelar Tuhan. I bas kami cidahken keriahen ukur kami, i bas Kam tetap njaga ngkawali kami. Bage pe tentuna i bas keriahen ukur kami, kami enggo banci ndengkehken kata ras pedahndu i bas perpulungen jabu-jabu kami enda. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur iendesken kami persembahen kami enda alokenndu, o Bapa. Bage pe tetap ajarindu kami kerina anak-anakndu, segelahna kerina pemerendu si lit i bas kami dalam bentuk kai pe ngasup kami makekenca tetap alu mehuli, terlebih-lebih guna mpermuliaken gelar Tuhan. O Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas syafaat kami enda pe, ertoto kami kerina anak-anakndu, kerna kami kerina kegeluhen kami si tep-tep wari, terlebih-lebih i bas pendahin usaha si ilakoken kami, o Bapa. Ajarindu kami segelahna pendahin kami, usaha si ilakoken kami, ngasup kami terus ndalankenca alu mehuli, ngasup kami ngembangkenca alu mehuli, erpalasken kata ras pedahndu. Ajarindu kami, o Bapa, segelahna i bas kami ngelakoken kerina pendahin kami, ngembangken usaha kami pe, tetap pe igelem kami kata ras pedah Tuhan, ipakeken kami kata ras pedah Tuhan. Ajarindu kami, segelahna ngasup kami dalankenca kerina usaha kami enda alu mehuli. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe la erngadi-ngadi ertoto kami kerna situasi i bas bangsa ras negara kami pe, o Bapa. Erkite-kiteken pandemi COVID-19. Mindo kami man bandu segelahna tetap ijaga kawalindu kami kerina. Tetap itemanindu kami, pasu-pasundu kami kerinana segelahna banci pandemi enda cepat berlalu, segelahna banci ka kami mbengketi kegeluhen kami ka i bas kegeluhen tatanen si mbaru. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kekelengen kami pe kerinana si terlibat i bas memutus mata rantai pandemi enda pe tetap ipasu-pasundu. Tenaga medis, bage pe tentuna pemerintahen, terlebih-lebih pe ahli-ahli si bas paksa si gundari pe tetap berusaha menciptaken vaksin guna menguatkan imunitas tubuh melawan virus enda. Tetap ipasu-pasundu ia kerinana, iberekenndu pemeteh kepentaren, segelahna banci tuhu-tuhu kami cepat terlepas arah pandemi enda. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kegeluhen kami si tep-tep wari pe, kami kerina anak-anakndu i japa pe kami ringan, tetap iberekenndu gegeh kesehaten, tetap itemanindu, pedaohndu kerina sakit pinakit, tetap ijaga kawalindu kami ku japa pe perlawes kami, kai pe idahiken kami tetap itemanindu kami, o Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, alu meteruk rukur ipenangki kami pertoton kami enda rikut ras persembahen pengataken bujur kami ku tanNdu saja, erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita enggo ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, i bas kita nutup perjumpanta i bas paksa enda, mari kita radu ras rende, Meriah Kal Ukurku Meritaken GelarNa. Mari senina ras turang radu ras kita mbelasken pertoton si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh lah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, meriah ukurta erkiteken enggo sidungi perpulungen jabu-jabuta i bas paksa enda. E maka pesan kami tetap sijaga kesehaten, kesehaten kiniteken bage pe kesehaten jasmaninta, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta minggu depan. Mejuah-juah man banta kerina.